Kuipa Komangogona ndi Akazi ambirimbiri. Kodi pali azibambo ena amene amatenga ngati ndikunjoya Komangogona ndi akazi osiyanasiyana kumangopanga sleep around. Kufikira ponena kuti ena amachita kuzipopa nazo ndithu. Ineyo ndagona ndi akazi ambirimbiri pa dziko lino. Ndi zina zambiri azibambo amene utaamva komanso utaona. Ndiye izo zili choncho koma lero tifuna tikambirane Kuipa 10 kumene kungabwere ngati inuyo mumapanga nawo khalidwe limene lili. Chinthu choyambirira ndi health risks. Inuyo ngati mumagona ndi azikazi ambirimbiri mmakhala kuti mukuzipanga exposure rate yanu imakhala kuti ili very high yozipanga expose kumatenda amene ali opasirana pogonana. Pachizungu amatchula kuti STIs, sexually transmitted illnesses kapena kuti sexually transmitted diseases. Kulitu matenda ambirimbiri ngati HIV, kaya ndi gonorrhea, kaya ndi syphilis, kaya ndi chlamydia, ni matenda ena ambiri. Malingana ndi National AIDS Commission, anthu amene ali ndi kachilombo kameneka ndoyandikira 1 million muno mdziko la Malawi. Ndipo anthu amene amamwalira pa chaka china chilichonse ndi almost 11,757 zomwe zikuyimira kunena kuti pa tsiku lililonse muno Malawi anthu 32 amamwalira chifukwa cha nthenda imeneyi. Ndipo pamene popo kuipanga breakdown that further pa 1 hour ina iliyonse anthu 1.3 ndi amene amapeza kachilombo kamenekaka, kusonyeza kuti ma chances ali high to wina aliyense amene apanga indulge in this behavior kuti atha kupeza matenda amene wawa. So nkhani si HIV yokha komanso kuli matenda ambirimbiri amene amatha kubwera chifukwa cha kugonana. Chinthu cha number 2 ndi unplanned pregnancies. Timamva zambiri zokhuzana ndi anthu amene akuchotsa mimba, ma complications amene amabwera chifukwa cha azimayi amene amakhala akuchotsa mimba on daily basis. Ndiye munthu amene amangogona ndi anthu popanda plan ina iliyonse zimapangitsa kunena kuti azipereka pathupi pamene sipanapangidwe plan kuti popo pabwere, amati unintended pregnancies. So zimabweretsa ndithu ma issues osiyanasiyana chifukwa umakhala kuti munthu suli ready for the responsibility. Anditaonapo azibambo ambiri amene amakhala kuthawa ma responsibility chifukwa chonena kuti mimbayo anayipereka iwo asanapange plan kuzasamalira mimbayo ndi kuzasamalira mwanayo. So khalidwe lomangogona ndi azimayi ambirimbiri makhala kuti mukupereka mimba zambiri zomwe zili unplanned. Komanso chinthu china chofunikira kwambiri chimene tonse tikuyenera tichidziwe Kuipa komangopanga sleep around kumangogona ndi azimayi osiyanasiyana ndicho loss of time. Kuluza nthawi. Munthu kuti upange maintain zibwezi zambirimbiri ola akazi ambirimbiri zimafuna nthawi, pakhale communication pakati panu, kulumikizana, kukumana kukhalepo, mukapanda usatero milandu, pakhale attention ndi zina zambiri. Zinthu zimene inuyo mukanatha kuzipanga invest pa zinthu zina za phindu monga ngati ku family yanu, kaya ndi kuntchito yanu, kaya ndi maphunziro anu, kaya even pakuzitukula inuyo ngati munthu. So mmalo mopereka nthawi yanu ku zinthu zimezi zofunikira ngati zimezi inu mmayipereka pofuna kupanga entertain akazi ambirimbiri. Zinthu zimene pamapeto pake zimabweretsa results ena aliwonse zimangodzesa inuyo kutaya nthawi. Chinthu cha number 4 Kuipa kwa number 4 kumangogona ndi azikazi ambirimbiri draining of strength. Iweyo ngati mwamuna, ngati mzibambo kuzithetsera mphamvu zako. So ngati kutaya nthawi umatayanso mphamvu. Kupanga maintain zibwezi ola akazi osiyanasiyana zimakudya iweyo physically komanso emotionally. So physical and emotional energy yako imadyeka ndithu pakugawa nthawi zimene zimakupangitsa pamapeto pake iweyo kukhala ndi mphamvu zochepa zoti uzipereke ku real responsibility kapena important responsibility imene iweyo kuyenera upereke ngati mwamuna. Chinthu cha number 5 Kuipa kogona ndi azikazi ambirimbiri financial and resource strain. Munthu amene amagona ndi azikazi ambirimbiri zimafunika ndalama malingana ndi masiku ano kuspenda kwambiri, umusangalase uyu akufuna transport, communication, mabando, kupereka mphaso, kaya ndi malo ogona, ena amachita kulipira renti, ena amagula zakudya ndi zina zambiri, ma commitments ena ambiri. So you drain your resources. So zinthu zitatu zimene tazilumikiza zimene zofunikira kwambiri pa moyo wa munthu: nthawi yako, mphamvu zako komanso chuma chako. Moti zinthu zimene uzizionongera pa zinthu zomwe zili za phindu, iwe you spend pa zinthu zomwe zili zopanda phindu ngati akazi, kufuna kusangalatsa akazi oti sazikuthokoza nkomwe zinthu zimene iweyo kwaonongerazo. Komanso chinthu cha number 6 emotional complications. Iweyo ngati umangogona ndi azimayi ambirimbiri zimakupangitsa kuti upange complicate ma emotions ako. Zimangodzisa nsanje, zimangodzisa kuzidzudzula kuti mwina ndikulakwisa, or even mkaziyo amene ali pa chibwenziyo naye aziganiza kuti mwina zimene ndikupanga zindikulakwisa. Guilt ili kamakhala ndithu ndika prison. Anxieties, maganizo ambirimbiri, kudandaula, stress. Panabwera attachment imene inuyo simukufuna muitumikire attachment iyo. So mkudzesa confusion,
komanso pali emotional stress. So zimadzisa ndithu ma emotional complications. Komanso kuipa kwa number 7, broken trust. Inuyo ngati mumangopanga sleep around, mumangogona ndi azimayi ambirimbiri osiyanasiyana, ndi mayamba khalidwe lomabisa zinthu zina, khalidwe la chimasomaso zimene zimaononga kukhulupirirana pakati pa mwamuna ndi mkazi wake, and pamapeto pake zimakupangitsani kunena kuti tsogolo lanu la banja lanu likhale lovuta. Komanso chinthu cha number 8, family problems. Inuyo ngati mumangogona ndi azimayi ambirimbiri, akazi ambirimbiri, zimakubweretsani mavuto m'banja mwanu, zimene zimapanga contribute to conflicts, kumikangano m'banja, komanso even banjalo kusiyana kumene, komanso mavuto ena in raising children, zimapangitsa ana akhuzidwe zinthu zimene iwo osamenera akhuzidwe in the first place. Komanso chinthu cha number 9, spiritual consequences. Ndiye Malawi muno anthu ambiri timakhala kuti we belong to ma religion ena ake, ndifa chipembedzo china chake. So zikhalidwe definitely zotuluka kunja kwa banja. Nthawi zambiri zipembedzo zonse, I don't think pali chipembedzo chomwe chimalola mwina chapose chijatu, koma chipembedzo china chilichonse khalidwe lili chimalikana ndithu, and onse amene amatsatira zipembedzo zimene are discouraged from this behavior chifukwa limatengedwa ngati ndi tchimo lalikulu. Ndiye mmakhala ngati pamene papa mukupanga complicate umoyo wanu wa spiritual. Chinthu cha number 10 chomwe chili chomalizira, divided attention. Ichiso ndi chinthu chachikulu kwambiri. Inu ngati muli ndi zibwenzi zambirimbiri, akazi ambirimbiri, ndiye kuti nthawi yanu, mphamvu zanu, chuma chanu, ma emotions anu, attention yanu mmayeneka kuti muigawe kuma relationships osewa. So ma responsibilities anu amapanga safa. Ndiye video imeneyi tiyimalize motani. Tikuyenda tiyimalize pokuzindikiritsani kuti mukuyenda muzindikire kunena kuti munthu wina aliyense ali ndi limited time. Nthawi yake ndiyochepa pano pa dziko, komanso mphamvu za munthu ndizochepa pano pa dziko, komanso ma resources amene munthu amakhala nawo ndiyochepa pano pa dziko. So zikufunika kusamalitsa kuti kodi zinthu zimene zimazipanga invest motani, chifukwa chimene mukuyenda mudziwe nchonena kuti relationship ina iliyonse or attachment ina iliyonse imabwera ndithu ndi ma responsibilities, komanso imabwera ndi ma consequences ake. Ndiye mukuyenera musiye khalidwe limeneli, ndipo mukasiya muyembekezere kuti muzaonanso moyo wanu utasintha, utatenga 10 yomwe ili yabwino kwambiri. Tayeserani kupanga zimenezozo lero. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.